Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis walejchu manachu noqa walejlla kashani, qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis. Noqaypa sutiy Maggie. Kunan qhawarikusun kay wayqekuna nisqata. Qankuna yachankichisña imachus nimunan wayqekuna. Entonces, chayta qhawarikusun 500 años nispa takirinqanku instrumental. Chanta ñawiripusaykichis imachus kay página oficial ninpi wayqekuna oficial.com nisqapi imachus qhelqarisqan qhelqarisqa kashan paykunapata. Chanta ñawiripusaykichis kunan parlarisaq castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver a Wayqekuna. Wayqekuna quiere decir hermanos en español. Voy a leerles un poquito de su biografía para que le conozcan quiénes son y todo eso. Dice, nos gustaría dar la bienvenida a todos en nuestro sitio web oficial Wayqekuna. Somos hermanos que dedicamos su vida a la música inspirada en la música folclórica hace más de 16 años. Los dos decidimos establecer un grupo llamado Wayqekuna. En nuestro idioma popular quechua significa hermanos. Venimos de Ecuador, pero desde hace más de 2 décadas viajamos por toda Europa difundiendo nuestra cultura y compartiendo nuestra música. La banda Wayqekuna fue fundada por los hermanos Salazar y Luis y Fabián Raimi. Damos la bienvenida a nuestra música utilizando instrumentos principalmente de América del Sur, del Norte y de otras partes del mundo, aunque nuestros instrumentos favoritos son quena, quenacho, flauta china, zampoñas, rondador, panflute y tollos. Actuamos en diferentes festivales y realizamos conciertos en toda Europa fuera de sus fronteras. Juntos hemos grabado 11 CDs y un DVD. Entonces, aquellas personas que quieran profundizar ya pueden ir a esta wayqekuna-medioficial.com para profundizar. Ahí está todo muy explícito. Pueden pinchar en cada aquí hogar, discográfica, video, todo, y para que tengan una buena información. Entonces vamos a escuchar su canción. Oh, great spirit, help me always to speak to the truth quietly, to listen with an open mind when others speak, and to remember the peace that may be found in silence. Gente, no voy a decir nada porque la canción es como de Leo Rojas, como de Alexander Quevarelu. Son músicas instrumentales que quizás en nuestro país no es tan apreciado y en sus países de nuestros hermanos ecuatorianos como de nuestros hermanos peruanos. Pero en el exterior es muy apreciado. Lo usan como para meditar estas canciones, lo usan como para musicoterapia, que hay muchos médicos que utilizan para las personas, para relajar y todo. Y no sé si a ustedes les va a gustar, pero yo les traigo con todo corazón para que conozcan también cómo hay gente de Sudamérica que en el exterior es bien conocido, bien querido. Ustedes cuando ya les deje la página de, el link de su página, y ustedes mismos irán a ver cómo los comentarios, así para que se den cuenta qué tipo de comentarios tienen y conozcan la otra parte de la gente que va al exterior y va conquistando con la quena, con la zampoña, con el quenacho, con todos los instrumentos que ellos tocan, transmiten mucho. No ganini llaqtamasis, mana ni matapis parlasaqchu kunan kay uyarikunanchis, imarayku kay taki sumaq riqsisqa, sumaq munasqa kay Europa ladupi, Asia ladupi, Estados Unidos chay ladupi. Imarayku paykuna munakunku, imarayku sunquman chayan chay taki, chantapis doctores chantapis ruwanku musicoterapia nisqa. Chay musicoterapiaqa runa uyarichinku ukhunkuta ima sanuyakunanpaq. Entonces qankuna ichapis ma gustasunkichischu, pero noqa apamuni riqsinaykichispa imaynatachus waj runas munakunku, imaynatachus Calamarcatapis munakunku, Kharkasta, Awatiñasta, chaykunas munakunku kay ladupi anchata. Entonces qhawarikunaykichispa imaynatachus runa masinchis kay Ecuadormanta, Perumanta kanku wakinkuna tocallankutaq. Entonces qhawarikuna, qankunapis ninkichisman imatachus piensakusqaykichista, t'ukurisqaykichista qillqamunkichisman. Entonces uyarikuna. Bueno, como han visto ustedes, voy a terminar de ver el vídeo para que ustedes también lo disfruten. Ahí ves, Wawaycuna, canción, 500 años. Bueno, hasta ahí ya ustedes, cuando lo quieran ver, les voy a dejar el enlace de la canción, pueden ir a su canal y curiosear un poquito, ¿no? Espero que les haya gustado, a mí me gusta este tipo de canciones de instrumentales, son nativos de Sudamérica. ¿Qué les puedo decir? Aquellas personas que les gusta tocar la quena, el quenacho, la zampoña, hay mercado, gente. No se queden atrás porque simplemente tocan una zampoña o una quena, ¿no? Hay mucha gente que le gusta de los instrumentos de viento porque son instrumentos que llegan al alma, son instrumentos que cuando se oye una canción con la quena, las zampoñas, te transmite como a la locación que han visto en este video, las praderas, los cerros, todo eso se ve en la mente cuando escuchas la canción. A mí me transmite eso, me lleva a mi llajta, aunque no es así verde, el mío es lleno de cerros, pero sí tiene su valle y todo, pero es así. Si les ha gustado, comenten, dar like, dislike, compartan lo que ustedes lo que hayan sentido, transmitan. No ganin ni llajtamasis, qankunaman ichapis ma gustasunkichikchu, ichapis, ari, mana yachanichu, noqaman gustawan, chantapis ninipichus tocay yachan kay zampoña, quena, quenacho, toyo, tukuy imas chay ama qhipakuychikchu, ñawpaqman richis, imarayku kay takiy sumaq munasqa, kay Europa ladupi, Asia ladupi, sumaq munasqa. Ma creewankichis chayri, rikumuychis canales ninpi, imay tukuy laduman qhelqanku, qhawarinaykichispaq. Entonces, ama qhipakuychikchu pichus instrumentos típicos, llaqtanchismanta tocarinku, ñawpaqman rinkichis, tocaychis, chay sonqoman yaykumun pacha, tocasqanku. Entonces, qankuna, ichapis ma gustasunkichikchu, ma yachanichu, pero noqaman gustawan anchata. Entonces, kay kamalla llaqtamasi, ima takitachu mañakamuymunkichis, nimunkichisman, chantapis, qhelqanimuaychis, notificaciontapas pinchariychis, imatawan, chaylla niriykichisman, kay kamalla llaqtamasi. Gente, ya saben, dar like, dislike, comenten, compartan. Aquellas personas que quieren ir a Instagram también pidan las canciones que quieren escuchar, ya saben, tienen que enviar el link de la canción para que directamente vaya a la canción que a ustedes les gusta. Si me mandan el nombre, ya saben, yo busco y por ahí el vídeo que yo les traigo no les gusta. Entonces, hasta mañana, ya es muy tarde aquí y que disfruten del vídeo. Ayakama llaqtamasis.